lo, Cut Niang. Oi. Taragak mandangakan dendang Cut Niang patang. Yo. Ah, cubolah agak layuang, agak salayuang. Yang patang mah, ko jua. Gunuang Marapi jo Gunuang Singgalang. Gunuang Marapi jo Gunuang Singgalang. Ah, tu ah. Apo dendang, Cik? Jan encang kencik-kencik baranang tu juo. Encang encuik koncek baranang. Ibo di kangkuang. Eh, acanya? Di kangkuang mangolodi. Mangolodi, oh, parentah kareh dari induak samang. Oi, nan jando-jando, mai, suruahlah balaki. Apo caro ka balaki? Ya. Mode ko susah iduik kini ko, ah. Iyo, balaki ka balaki, apo ka balaki? Ha, laki panjang ajo. Iya. Aha. Aco niang lagu tu, Cik, lah. Apo lagu Cut Niang? Cut Niang indak pandai malagu, jo suruah jo malagu Cut Niang ko. Agak sangeneng ajo. Keo-keo agak saketek. Ha. Lagu dendang corona, kai. Dendang corona? Ha. Irama jo, apo irama jo? Ayo, bapandai Cut Niang lah. Sajak corona we nan manimpo, badak jo lipstik ndak tabali, Cut Niang, ai. Ajo salah. Kan lai pandai yo, Cut Niang mambali lipstik surang mah. Ajo malian mah. Oh, itulah tu. Jadi, sajak zaman corona ko, nan lipstik ko lai merah je, nah. Alai. Kalau ndak batuka je ijau doh. Ndak batuka, ijau merah taruih. Lai merah jo. Ah, itu mah. Kalau anak SMP lah pakai lipstik itu, anak gadih-gadih, alun. Alah, tu ciek-ciek. Ciek-ciek. Jadi, sajak zaman corona ko, balanjo bakurang pulo tu? Iyo. Memang kurang, yo? Heeh. Oh, baik. Abak wak, ko basaluang, basaluang sae. Iyo, ka kalua rumah tu ndak dapek, ndak buliah. PSBB. Urang PSBB, tapi ndak. Iyo. Awak harus di rumah. Ha, di rumah saja. Jadi di rumah saja, paruik lapa dek dapek. Iyo. Ha. Di rumah, di rumah saja. Di ma dapek kepeng, yo? Ha, kalau baitu, cubolah dendangan, dendang corona ko, Cik, lu, ah. Ambiaklah saluang ajo tu lai. Corona, corona sajo sabanta. Nak nyo jaleh lo dia, nak nyo jaleh lo dia apak-apak anu ni. Tibo ana marasai di awak rakyat ko, sajak zaman COVID-19 sampai ka COVID 20.000, eh, COVID 2000. Awak tuo ko malum se lah panyasik.